Halo ondel-ondel, mau minum apa nih? Aku mau minum Fanta, mau minum Sprite, mau minum Coca-Cola, mau minum Yakult, sama mau minum susu. Lagi, lagi, lagi. Aduh, perut aku kembung nih. Udah nggak kuat. Udah makanya jangan minum banyak-banyak ya ondel-ondel. Iya. Ih, ondel-ondel mulutnya bau. Pasti belum sikat gigi. Ayo sikat gigi dulu. Dibuka mulutnya. Gosok-gosok. Digosok-gosok. Gosok-gosok. Digosok-gosok. Digosok-gosok. Gosok-gosok. Digosok-gosok. Gosok-gosok. Digosok-gosok. Wah, gigi ondel-ondel sudah bersih dan wangi. Wow. Ayo nyanyi lagi. Oke. Ondel-ondel disuntik vaksin dulu ya. Nggak usah takut, nggak sakit kok. Tahan ya. Cut, cut, cut. Udah selesai kok. Kakak kasih permen. Jangan nangis lagi ya. Yummy. Ondel-ondel disuntik vaksin dulu ya. Nggak usah takut, nggak sakit kok. Tahan ya. Gimana? Nggak sakit kan? Anak pintar. Hah? Ini hadiah buat kamu. Wow! Dihabisin ya. Yummy.